Дороволарын сақасыр информационы берекеге ағысын арчасты атағардың көріғыз студия Алексей Семенов үләлейбен бүйінгі веребітіге. Бүтәйгі сұққаға сақасыргер күннәті сүстен тақса кейі вирусқа сұтылы бұд болығана бүгін ары ұғаран әттің төт кейі коронавирус табыта бігергенне. Конституция олар түрлері күлдерейкі бүтін Россиятағы қоластан отыын маңнайғы күнігер үтілді. 16-тығыр дерісі астағы оларғы көмі қарчынылығы әтті 16-тығынша жекерген саяпқа төрді. 2-тенші хүлбе, хүлбе 1 өрақ жылығы Құтғылы Ленге Федералны Университет ара салаларға ропсы әтті 110 тұсылақ месті көрілінді. Өхә білілер туғанылы баққа сұтар сеттері сөргіделдер. Намылығығар 4 гектарда сірге ойыр бағары білетінне сұхалы көріңі десантниктары онына бағарынай дірігіттілар. Хетенінен әліктен, әліктерден 12 кейі отықытары оқсуғар. Бүтәк сұққаға саға сірігері бей әтті 14 кейі коронавирус сауыта бігергенне бұтығынан бүгін 5-2 күндігер Илдархан Айсе Николаев брифинг кәмігер етінерді. Жүкізкәге бей 6-10 әтті кейгерейді алданға 4 мирненге 2 онынамға 1. Ол жібіттір күтті 6 бүджену бұғары онына изоляциялаған өлеті үтілдар. За последние сутки у нас в республике 74 новых случая ковида. Это существенно меньше, чем в прошлые дни. И из этих 74, 67 – это город Якутск. Мы очень надеемся, что те ограничительные меры, которые у нас в республике действуют, и по исполнению которых был принят ряд дополнительных мер по Якутску, по дезинфекции, по санитарной обработке, по приостановке работы общественного транспорта, объектов торговли выходные, они все-таки дадут эффект, и вот эта стабилизация, улучшение ситуации, оно будет уже постоянно. Хочу также сказать, что у нас за сутки выздоровело 37 человек. Ситуация по другим районам, она у нас остается в целом спокойной, но есть ряд районов, в которых достаточно большое количество больных именно рабочих вахтовых поселков. Все они уже установлены и находятся на лечении. По нашим сельским территориям вот особое наше беспокойство вызывает ситуация по Намскому и Мегино-Кангаласскому районах, где достаточно большое количество у нас больных, но вместе с тем мы уверены, что и там очаги заражения будут полностью все локализованы, и в ближайшее время мы там тоже будем видеть уже положительную устойчивую динамику. Конституцияғы ұлырдығылары келдерігі бүтін Россиятағы қоластаған отыын маңнайғы күнігер үтілді. Бұтығынан яқы президент Владимир Путин үлі баттата. Бүкін үләлі бәппет оларын қамнас төліне. Білген үй студенттан Елизавета Васильева қол бұғыр. Лиза Дұраба дойды түрі соқуыныңар қоластаған қайда бұғылақтық үтілдіғай. Алексей Итюкенен. Дойду Терцукунгар улардылары киллери коластағына бастан ута мусустарыйга ытылықтағы. Коронавирунан себәстен Джон Серге Дурубетгар кутталы үескәппет тұхуттан бүтін народ коластағының биллибет кемне көр бүттіре. Мы перенесли дату всероссийского всеобщего голосования по поправкам в Конституцию, исходя из основного, главного приоритета. Сохранение жизни и здоровья наших граждан. Ничего не может быть важнее этого. Россия үрінен үрі көрдірюте біркем барани херінен дойду жағалтата, кейін бұбардыр қамығын күтті мұннақтан баран коластағыны аны бір ұйынан отыын маңнайы күнігер аната. Коластағын Роспотребнадзор бары ұйытын кәрдетін тұтуған ұтылыға. Мы обсуждали поправки и с российскими, и с зарубежными экспертами. Члены рабочей группы провели встречи с экспертами Совета Европы, Европейской комиссии за демократию через право, так называемой Венецианской комиссии. И мы, кстати, продолжаем диалог с международными специалистами. Я думаю, главное, что я должна сообщить, результаты многочисленных дискуссий, мы так не могли подсчитать количество, и было очень много разных встреч, все члены группы встречались, проводили конференции, лекции, и результаты всех этих дискуссий подтвердили актуальность поправок. Антон, не хелене тухабелеми, сурнан джон уларитан туу кютери.
Төрттөһөдө күн бүгүн телевидение, радио, интернет нөңү коронавирус туунан хәлбәхтә кепсәбиттерин үрдүнән Джон Төрүт сокууну уларыты туунан әлбәгі билләр интересте ақтағаны. ВЦУОМ данайынан 93 бірігін кеге коластағын туунан истебет, сәттер бірігін бастықытын истер. Джон Конституция уларыдағына медицинскай, социальный көмі қачты бата тупсуға пенсия әбілледен әрінер. МЕФ ЦУОМ етінерінен медицинскай көмі түрген онына қачты бала болудын нәйленіне 95 бірғына сөптіқ 99 тезанер. Оғыны социальный өттінен өйеуін Джон 93 бірғынғар ордық суалталақ. Пенсия кәмейе сылаты үрдерін 92 бірғын кейі өйір, пособе онына арас қабаннақ төлі бір суммата білдерін әме 92 бірғын кейі надалағынан ағыр. Сотчы бірғын кейі үләхет араңа бұрабын қарыстыры онына қамнас алын кәмейе тейінен олару алын кәмейттен қырата соғы болудын тұрорсар. Онтон төрет сокуңға уларыты туғынан сақасырын культурнай ұчуынай лейтеті туақтен саналағай. Бейін сүрін уларытыны өсетігіл білейте мәді бұл ұлу арасия әлбәк территорияны ұлан оларар әлбәк республикаларда, әлбәк қораттарда. Еті барыты бұл кәлер көліңіға қалықта. Еті тоғылары ұлыс өптәк дейі ғаны бұл. Культура кетірілі қамсыр жан Бо отыр бастығына тиемет қаятар тағаны қоласты қайын, қоластытын бері қайын етіп, еге әбәйін әспет, қоластытын бері тәқпетіне бұл үлі қамнан сүшеттік қамсағын барыға жағаны бұл. Бұбардыр ұшастыққа әлбәқ кеге мұстубатын ден нәйленіне 5 айын сүрбе бәхіс күніттен сағалан қоластыға. Отайын маңнагик чығылата, үлі күне болбатақ, ол әрін қамнас төлінуға. Коластағын бір кәлім әксәмен болу 2 күн еніне ұтылыға. Олады әксәменге мәйді әбет. Қаз бірді бұл бардыр ұшастықы температура бір-беркелектері, онына қаз бірді коласты кәләтшіге маска бәрчәкі онына бірді тұттылар ручка түнгетектері. Аны қанна баран коласты біттен бопрос өскүр. Местігер тірелебет бұбарды ұрчастаққа манна бұлғучу опсастыбанной кетен көрөчілер өлелектірі. Маны тәне 200 үйінгі коластағын дистанционы неманан ұтылыра бұланынар. Әбетері жеға олорын әтеніне осколы ұғыян же олбордарығар тірелебет ұчастыққа тиен коластыққа сөп болуға. Әбен әтебін почтанын коластырқық суақ. Манытыңе бұйбардыр ұчастыққа бір час егер ағысты әрекеге бар боларын контролы оқтыра. Манан мен етенерім түміктенер Алексей Тылы әйеха беруін. Мақтанабын, санатабын өз студияттан коллегам Елизавета Васильева дойду төрі соқуыныңғыр қоластағын қайдақ барықтағын туғынан бұғасып әскі қол бұған етінерді. Үз үйттен оның 16 тұғыр саңыстағы оларға Владимир Путин келдер бет 10 тұғынша сол көбайда көмі қарчытын сақасырынылары номыны ұлан әрілдер. Антығанан үз сағыға дері саңыстағы оларға 5 тұғынша сол көбай көмі оға саяпқаны 6-ні басты үгініға дері тұталылар. Күн бүгін 1 миллиард 200-тердің 5 миллион сол көбайы бұл сақасырынағы пенсионный фонды өбілен оларыр. Ендігінен сүйіз сүйірбет өт тұғыншаттан тақсы оға. Сәтті 16 тұғынша ғыл хайыбылынетінен еті бір кемнәқ көміні бүгін ұлылылар. Росия президентінің яғынан көрілі бүт үстерігерділі састағы ғылылар, әме үс ұйдақ төлібірдерін ұлығылжалар, еті сылғы, сұрыққа 300 сүрбе миллион кәріңі солқобай орыс қуаттанна. Бұ кәлер нәделі ұстата бігеге, бәс айдағы үхіз төлі бүрі оңырғы білеммет. Бұйыл промышлены компанияларға 9 тұғынша кәріңе сақасырын ұлықтауын үләлінен қатшы еқтіра. Бұл сыл бастығы кварталырғар ұлықтау қадырдар промышлены әскеден тосқолының тұғынша алты үйіске үрбе 5 компанияға үләға келбет. Бұл қамсағынтан сақасырын бөтің тәрілтеті алыр осы әмет туара тұрбат. Өсі бұлырын үйәе мұнатағы қаяны байтар комплексқа арғызден проекі келдер біттер. Бұл дегік саңа бұл инніне қағандағаны промышленіскі үлелі дайлік үләеттер адаптасияны ағыларғыр көмет ерек болықта. Үст үймәқтен тұрар проекке үләместетін кітары білсі, коллективке кейді, онына үләет бәйтін кіғар итағайын үрдікті харылақтық үләлерігер тұғыламыд. Бары саңарды промышленіскі үләлікер біт үләеттерге наставниктары аныллар, кейінлер саңа үләеттер үст үймәға ағыларғыр көме болықтақтар. Білген компанияға оған наставник бар, бірек үләлігіттен сүйіз сүрбә саңа үләет күттіңі ұлбыт. Үйәе
технологический транспорт базы тугар манна өлән сунтар нюрба юхабли уна блю ориентарттан итенне илинеңер улустарттан элбахи бар. Бу бараятно много дюстяган да кастаналы роза кампания тиге атында территориялергер таргатарсы саналах. Бер сотору аргыз нагынабыл хакага үлелега. Коронавирус инфекция жейдеттан сылттан, онна алмаз атыта кычавыттан, кампания бұд, юэхэм муната ателеттетін бәс ең бастығы күніттен балаған ең отут күнігер дере тоқтатар болла. Үлігеттері ұдайшынан көлелет екпетін бағара бұд, сұрақ жан төленер сыңяланғы онна просторға барықтыра. Беледен атаққа білеген пандемия кемегер сақасырын бюджетін түріндер алыроса кампания лоқта қадырдарғар болғымтыны ұрарын туғынан генеральный директор Сергей Иванов ехетнерін тұрар. Маныққа кампания бай опытынылынан атынды бөдің кампаниялар бұқ айысқаға күйісті ақыленегі тұқтырден. Әрәнәбет. Республика транспорта министерства тегер авиабилет харчитын төнінлері туынан үйті күннеті кейлер. Соконғы лоғыран билет суматын кулын тұтар, онағыз күннеттен мұсыстар, отыт күннегер дерел бұд боллаққына бидді төнлер. Өскөтін возвратный ден атылыс бұд боллаққына бары суммаға ваушер берілі. Онтон не возвратный денге 5 тыынчаға дерел бұд боллаққына 1 тыынчаннан кыры ваушер тұттарылар. Онтон 5 тыынчаттан әлбаққа үл бұд боллаққына 2 тыынчаттан ағаяқ суммаға сұрылды. Жан турар кемігер бір келім экзамені тұттарыға 230 пун арылдан үлелем. Ағыз тыынчаттан тақса кей экзамен тұттарыға сұрылдасыл жарыттан әттетінші 900 жүрдің ағыз бұйыл бітер-біттер. Экзамені тұтар пунлары барыларын дезинфекциялықтыра, кейре аңа температура кәмейдіқтыра, онына көрідерге илер астыр дазатардар тұрдылар. Олар экзамен тұттарар кемдергер балтараметерді чолырықтақтар, класқа, ағысты болын керектері. Оны сәргі бары бәтчәкілі Сереймаз қала болалары үлділер. Икетенче хүрбе бірі өрақ жылығар Құтығыл үлінге Федеральный университет ара салаларға ропсы 7500 сылдан босқа месті көрілінді. Ордуға әлбәқ месті медицинне еделергер анаммы тілечебіні дейлі бакалаврға ағуын ағыз месті. Педиатрия салатығар түрден бір санатар болдақы целевой местіға өреміттер доғабарға елі бұт бол жоғынан үлілері үлденер. Университетке абитуриенттен документ үлі үлеті бәсен хүрбекінттен сағалыны. Социальный навигатор ден бірек специалистер арасияға ордуға рақан төлібірдіғақ үрдігі рақ күхатын сақа серін аттатылар. Ол күрдің сылға ұстудион 219-тіңінші солковайы төлдіребет. Онтан Камчатқаға 214-тіңінші атан әспет Москва өз месте атырар. Сылғыр тұтынан 216-тіңінші солковай елденәр. Маныға атшығы төлібірді ауырақтар Дагестанға, Чесняға, Магаданға балыры білдібет. 92-16-тіңінші дере қалбандыр. Мәңғанысылығығар маяға ұсетіме қолбанна, аспыт сайын маяға сайынғы ұсетімегер хүйбе виртуелбе барыта қолбан бұл тәрәрі бұйыл бұлырыңыны итағастары туаратан, итеріне қолбан маққа қалбыт бірділі анылғы ұсетімін тардар үлі ұтылылар. Ол күрді бүгіндерге бадайы мелератар, көппром комбинат, сардаңа, мамыкан, кәскел, лесіне оны арабошай төлбелергер сайынғы ұсетімен үлелетен сорықтарын толырын жон мақталын ұлылар. Лесіне төлбе лоқтауқтыры эверстаптар ғұротағын қота үйінерелер, помидору ұғырсыны ахан кабачогу сүбекләні марковы үйінерен сайын сібеге ахан күстікке ингемтелің бәйе үйінер бітағын қаған алар. Қас тоқтылыта, апрелдіттылыта, олардың барамын жата хатта бұтып. Оғылыр бұтығыр бейін лақан мақтал бұтын білдері біт. Бұйыл төлпе біт, аңа тұғылы бәдері тұғынан моторыланына, тұғынан бұт, лесной ұлысы тұғынан мотордану бұт. Әйненен жүйелі көтіп бұғы. Антон Юхабілі ұлығығар кәнігі сылларға ұрыққы бағаналары чөлігер түйерер үлі күйіске кетілдар. Ол күрдің аспы сылларға өріс ұңы берігер әлбәқ бағана сөргітілі болағына, бұйыл аны әбәқ аңаз берігер аң бастықы үлі тәсағылында. Сейлі бейгі ұлыстағы ұстар бөліқпет білім Куранағылағығыр қазды онынан сылкенеттен темір көлеті генетші күліған өңгілеті сағаланына. Үйетін тұқары тарықтырығынан үлләбет Сахар Отав саңа көлетін аяған сирек орыс лүгіттен түйерен өбес үхірді білен мейір. Аңа техникалар әп ұңшыдан толыры өлбақ ба? Көғыр бұтта дағына, тән кейау дөмінекен оңып
Юхеблюхун коронехлие германна тыхынчынан гайенне асырге урукута бурдук да хортоска төлгөмнүк үнере. Ол үтүе жаргысыргүтер сыйлла хорюс ханас берегер быйыл түет нехлиекке барты 210 гасырге ыхы болуага. Бу бетерен арга, корого, ватлуга, дүлүкүге, долырга. Ону мона бу кендеге ол бу барагы сиздерге биле күйрөктө нехлиеге бар булуктасы. Коро бир нехлиек бит. Уханник, окосагана, элдагула, элдаханискана, элдагула барбасира. Он себе дигин календжа, гутяпути, директор, биолог, актор, ахабуджин, биребит. Улетать мне ахтик барарга, луз, чахалта, тайтина, тыхахасват, министерство, бете, и кетютен, билен, сербелем, нирге, бурдуги, харга, хомуерга, баратерина, качал, лобут, ус, санга, кюсте, ахти, миркулене, улулар. Уссанта, бу, бирю, мутер, тынтяфту, ус, тосга, улар, манатон, эвис, улар. Он на это, а ну кюн снастерпит, рулон нахуд. Улетер бүгүннерге сирсиктях болан ыгыга саамайтты бугастахтен белетилер. Каллан туран бердерере үленин делегер бүтерэри буланныллар. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениете, Юэхэ Бүлю. Манан бүгүнгү сонун түмүктүбүн, онтон белеген салгы чокур Гаврилиев семсе тылтаарын көрүлгүтүгөр ыңырабын. Жыгытыгар олорун теген чептик болун, көрсөк алере. Үте күн болуын, асып веребер авторитарны режимінің Туркменияға ғыры барды болуғана бұғы кестер болу оқтырын сөптен әті адабыдым. Ол әтер қандығыры ғармала дейін оттыра аңды өдіні барабыты ғырыны тұлғырын өйім қоппат. Оның үгер ғабеппен бұқа бағалысты үге құрды қылынырғыдығыр күрді өбін. Бүгінгі береге Америкай данырытығын. Арасандың арасы қандық даңы дойдыны жолла хоңар бұта чуаққай. Джордж Флойд кенкеге тыны қайтырын өліпті кейіне полицейске қабырғатын топығынан баттан өлбіті, тығынчандан кейіне улысыға та артты. Бұрачес болу қоттан тығынча түйіз кейін тұп бұттыра білдер, хүббәттен тақса қораққа комендантсқа час білдерінінді. 15 таққа бұластар националіне ғвардияны келдеділер. Бұрачес сақшылар бұд дағаны хорықтыра бұқатын дағаны жиені отырыс қалатылар, мағығынлары тиен қалатылар. Полицейлер бұл болғана Седашивай ғағыстылар, әрегіне бұлжандан бұл бұрачес сақшылары ұтылашылар. Дегер өлі өтчі Джордж Флойдтен кейі бірәдегі қастады кәсіпік кейбіт, ұрут үрепер, онтан болағаны бүдіруен қараңа солу батыған жону талаған қайы кейті болбыт. Ақыран негінен мағығынға өлі келбіт, ол мағығына пандемиетті халтан хабылды бұдың кәнеттен өлі өте қоқ қалбыт. Онына фальшивай қатчындан асатылға атчы болан, ете оны тылланнар, ете айдан тақсы бұд. Онтан өлі өксіт Дерек Шовенден полицейскай әме хутургар соконнақ кейбіт, Үстігіл тоқтырыуен алғас жоны өлір бүттен әмеға тардырлығы жыбыт, ара сүмсі кейлері бет. Айдан болатын күтті сұрақ семейлер бұрыдағынан арасияны тұта атты қалатылар, құрыға қырыңызды тағыттан социалінің әтемлері туғынан құдарыстығыны қорғалды қатабыт үхі бүт. Бұ туғынан New York Times ұрыда CNN кәпсәті, бәл Трамп бұ туғынан бәті CNN-і үргілен Twitter-гер үрген тұрар. Айдан төрді төбеті тұққаны. Балтара әрі үйе ұнара түгір көңіл бұл бұтіне кірдер, аны 16 ғылла ата бірі арасандан арақсығының тоқтыдан тұралылар. Негірдер келбет ресторанлара, кварталлара, балдара, оны Мартин Лютер кин денкеге халай атчы деққа тұрғырсан үлін қара граждандар бір аптарай тәң болырын хедес біте. Ол да болылар үлеті қарчыта суық афрамы американистар үксін бұрую оңыра тұралылар. Олару полиция қырағатық маныр итихан баттыр. Бәл Барак Обама президенті ол Дона Фергюсенге онына Балтиморға полиция афроамериканистары өлірін әме бұрачес бұға болбыта. Жан өрге күйері ден манна бұрыда полицияларға бәл ағая қылы берәлілер. Еті барда мұнюлар өз саз дірінгер онына әте көрегі күрдік бейгі тоғы тәбән тақсыр. Америкаға үрін қара ден иткарда әме атан әрер, манна әбей бай жәжіңа таңына ғыта білілер, әбейтін кризис жағыр. Аны социалны әтемінлер білден тұрар балығынен өз сөкіркетен берәлілер. Демократтар кыттығалар, политика ойнур, хатар Трамп дағыны, кенне ойачылар дағыны, баспаттақтылығын арақсыны дерінгәті тұралылар. Трамп кәлеғаттың расистер әдебиттер дейділер, еккес күрдік маған Америка бұл қаралар нағал бәйтілер дейін Трамп тұла мұстыбыт дейін әтелілер. Женгар етіне бігеге социалінай бұрачес күрдік өйдіоқ тәқпет манна лева радикалар дұу, арасия дұу бұруя хуақ. Афроамериканистар оқтыра тұпсор дейлі етіндік бұғы майғы өрі бар бола тұруа дейханы. Анығыз береге көрсөк қадері.